Den kuadro di merdianan di aktividat unda señor Richard Dabian ta bin ta promoshoná esakinan i e tin diferente invitadonan espeshal i awe dia 30 di aprel nos tabata tin komo invitado speshal nos gobernador di Aruba señor Alfonso Boekhoudt ku a bin konta e muchanan tokante di Kas Real e importansia pa Aruba i kiko esaki ta nifiká. Ya ku ta djasabra último nos a selebrá nos Dia di Rei. Anto el a kai masha bon mes, anke ku ta fakansi, pero muchanan hopi entusiasmá a bin pa skucha nos gobernador over di e tópiko kinan. Asina ki bo ta hasi e liñanan hopi mas kòrtiku tambe ku nos por tin nos gobernador serka di e muchanan, unda ku despues di lokual ku el a e ta ta tin pa konta nan, nan por a lansa pregunta tambe na den su direkshon pa nan wak ku E ta un persona tambe hopi serka di nan. Entonces nos ta contento pa e actividad aki den cuadro di nos merdianan di actividad cu normalmente ta tur djamars di tres pa cuater, pero debido di e agenda di gobernador e biaha aki el a bay di cuater pa cinco. Un mesa nos e pa nos tin e arte, e abilidat di lesa ta hopi importante. Anke ku nos ta lesa den un forma digital, e lesamentu ta keda hopi importante. I si nos por hasi esaki ku plaser, e ta bira hopi mas dushi tambe. Nos tin e aktividatnan tur djamars di tres or pa kuater or aki na na playa i na San Nicolas e ta riba djaranson di tres or pa kuater or. Asina ta ku nos ta keda motivá nan, esnan ku por. E topikonan ta diverso. Manera bo ta haya di un kas pa gobernador, bo ta haya un outor ku ta bin konta di un buki ku el a skirbi. Asina ta tema no ta falta akinan na bibliotek pa nos aktividatnan di mèrdia. Nos aktividatnan di mèrdia ta kontinuá tur siman. Esaki ta E Arubiano, bo website.